Isa de lanunu shilam api amasa yukadwi da kire. Abadong ba kya aning se jang. Api ticho sobong limite abina nguchicho zate. Tuno abadong ba tsa agopong tsirang lile. Amasa yu kira go yu chira tsirang bana alama wajisong. Akudi ba tsirang ba kya aning se ko ahecha ticha malachere. During jo Senior Pastor, Associate Pastor, Titularity, Hibangimo, Yutira Ka Tiona, Isa, Titularity Kyang Aningse, Chaba Tapchila, Kanyana Apimapono Zerona Liro, Au Atsu Anamasani Lana, Narapam te Kanyang Kachure. Kishiki Senya Kureba Asang 293. In the vapor
stars were made to worship, so will I can see your heart in everything you've made. Every burning star, a signifier of grace. If creation sings your praises, so will I. God of your promise, you don't speak in vain, no syllable empty away. For once you have spoken, all nature and signs follow the sound of your voice. Ooh. And as you speak, 100 billion creatures gauge your breath, evolving in pursuit of what you say. If it all reveals your nature, so will I can see your heart in everything you say. Every bended sky, a canvas of your grace. If creation still obeys you, so will I. So will I. So will I. If the stars were made to worship, so will I. If the mountains bow in reverence, so will I. If the oceans roar your greatness, so will I. For if everything exists to lift you high, so will I. If the wind goes where you said it, so will I. If the rocks cry out in silence, so will I. If the sum of all our praises still fall shy, then we'll sing again 100 billion times. God of salvation, you chased down my heart through all of my failure and pride. Wanna hear you created the light of the world, abundant in darkness to die. And as you speak, 100 billion failures disappear. Where you lost your life, so I could find it here. If you left the grave behind you, so will I can see your heart in everything you've done. Every part design, a work of art, gold love. If you gladly chose surrender,
precious one, a child you died to save. If you gave your life to love them, so will I. Like you would again 100 billion times. But what makes you good amount to your desire? You're the one who never leaves the one behind. Praise God. Chanyang isade changda nomba azingda cho trochi batza Philippians chapter 2 verse 2 to 4. Philippians chapter 2 verse 2 to 4. Ina apam running down da kire hatsana nara alam cho khatu amai khatu changda ko abda ko lamlong khatu chacho khu nara na I kanyang so re kanyang so no sechire palu lam cho na ma khang machi malana tu tanguchi da khatuna khatu de azikya gangna lete aparatena apara avopa kichi aparatsa cho tu ma pa para ningtang sa lam hi chirambara amasabayu lile hi yunacha jakina ina chanyang isade changdanya batsa unity ina chanyang isade changdanon baningdang shutsana lamthingna kaibai yunatsu du za pishuba khadu chano ne shutsala khadang topic anya sang ina prepare chano makap ko idanye imasila athabu ba khadu male ikhang choda ba khadu male hazangana aya chirang ba pekha chiro yarba I tutsing no idade chirang bana unity hiza isade changdanya so choba yuna khadu ilasila choda choba haze isade changdanya ba lele unity it simply means oneness. Khatu kangba atazaza khatu kangba ko machangba azade isana zire ko hiba isa apam rana mathe Philippi shiti hiza thing mathe chakhala the apostle Paul na thachoba shiti khadu lile ko hiba shiti hiza api Rome la lite around AD 61 la thachoba shiti khadu isa nongure ko the purpose of writing hiba shiti hi trapa yo purpose nothing ge ba tu khala atung lile dani yo ani china yo nya ba hecha hiba shiti trapa ataza Paul you nothing ge za Philippi li chode kanyang re ko hiba amachang hiba unity la le te ling na ba encourage chachoba khatu purpose hiba shiti hi yo purpose hi lile ko ina ati khiba azingta ju hila khatu verse by verse kichina khala points atung acha atung lile tani na chanyang yu ani chi khatula ina changdanya bacha yuna asang la hajada changdanya re khatula don't do things with selfish motives kodesa muchi de tutu muchi la chai jera muchi ning dang do ma tani tu amalung muchi ning dang chanya sa hila mungkhong tikirati tu focus sa arati tu pacha Yoruba ma go dani yuchiriti atmungde Yoruba lile tutunguching zeramunguchining dangchang amalung shutzanguchi apala tutula chang kodis selfish motives isade malinung bai gone hipa verse hila isade Yoruba lile kode selfish imakang ma ina yoba cham machakhala machanung ina yogo hikheno hidaba kode hazada lina amalung cha kodis machanung ama sabkhadu malibino idanyasla hajala atsanyang khadu chrono hajego selfish motives malipa muchinomba haja yonyere anyula do regard one another as more important than yourself amalung languchina lide iyo barakang kichi hiubiba kibi kilaba hajaba yo science isade taliba yorba idanyasla natene itena apitsuza apitsu isa bedipam naliba hachivi tuza avou paegona kichidana nguching ba yorba hachida nguchide hachida nguchiza aku nguregona yore asangula kodesana thingna don't look out for your own personal interest but look out for the interest of others amalungla
iyo alam chudo hi interest dile hi tu nguchino hila tu isa chake nguchino hida tali ko no yore danye isa pedi seliro amalung za khadeliro amalung lam choza isa yo lam choza changda ko na amalung na khaiba chale rana hatsaba za chochi na biching ba yore nguching da kana hatsla aku ngune ba yore bai ko hiba yu hi hatsda yo na li de changda na hiba yu ko isa de changda de question khatu he's a questionable khatu he's a bull na Philippine litro de Yoruba lile narza hero lingna da gona Yoruba lile ko haza khata cho Philippine litro za macha cho mao arza anichi mali cho mao kama nga ara atang uchi da ba za mali cho mao da ba question khatu hazala rore hazana isa Philippine litro yang khatu bi himalano Philippine litro la isa na Philippine litro na Paul kyang atsang uchi ba haza chung ngure da ina katu anya du da ina basa trochi na yono Paul na Philippine really trocha tu amacha male achom ki ariza khadang achai gona yore ko Paul za Rome lang ba pa tsiram nguchi re kabi Thessalonica lang nguchi re tsiram nguchi cho khyang lang abi arang yu kulasa hazada rang yu na liko aking chiba malangu na liko hidanya sila api hazada chungcha khadu fisa na lide api ministry la chungcha na lide hazada Philippira litrona hazada Paul kyang financial support cha che gona yore kutsina api ministry la support cha che gona yore api kyang api yo tsata tsura pam aruna Philippine litrona ari api yo tsata tsura pam sa kutsi me he cho khuna api kyang ma chungcha so ba api yo needs api yo necessity to liro api yo ministry ning dang tung chino athalang liro hatsila za achungcha ma cha so ba mama to so ba api kyang kutsi no ro cho khu chungrana lungnyap na api muchi za muchi so chwe ko na isanungure anyula they prayed for Paul aruna hitadu kutsi mahego hitadu go zada macha hidanya sa aruna ki yamsa Paul za khade dir linya sa chirang ba nana khamchong na fasting ki jarabai arum ko thong jarabai aruna shki tri jarabai khade dir vanya sala aruna shibolong na Paul ko apuyu ministry ning dang tang khidanang la matto za traje cha chego na isanungure asangula aruna messengers mati che go no yore messengers you see here ko you see here yola azada aru you see here ze ta to hi ko no mavoso hidanya sala you see here khila za gifts ji papa aru khila messenger khila mati ba yu chapa Paul yang waso che go no yore ko encouragement word of encouragement suta na chungcha ro do khatoi samato nya sala rangcho na tiking na iro tang khida nang iri yuchi iro chaze iri no ko chada shi na tronong ba iro ridi la lile ko tatana cherama nguchila lungya pringnyam na changra na nguching na go na word of encouragement has the messenger ke la gift ko word of encouragement has you people na Paul yang vasona li che go na yore ko amayola ko de isana thingna Philippine litrona azada Paul kyang khadang mai che go na yore they had a very strong loving relationship with Paul kadang amai achingida amala li che go na yore Paul kyang palu chiniro khong kyo palu chuzare kyo arena Paul za kadang mai sina li che go na yore hazaba amai za arede li chokhuna arena lang tharelana hazada Paul kyang traje che choba haza isanangure ko amangaula community support khode community enona it's not talking about 1 or 2 or 5 or 10 families hidanyas la community as a whole apam khatu anyatuma apam da yorbai community shana abikhang support chaje go na yore hila shatila isana zana khiwade yuna acha tunglele hidanyas le hi yuna manga hi pina Filipino muchi acha isade hazada changdara balile hache go hi pa hi aruna khatha saba muchi acha je toi muchi nungko cho dakala ade euro chugyo selfish motives pa Paul cha samali na ka Filipino litro cha samali
hazaba jiji za are sacha samali chukuna hitashi are na azangu chinu kuche gona Yoruba lile hazego isana kadubi isa ate utility de yonya baza nana ina nakukini ikukina katoi dashi api ningdang nguchira api malitsa nguchira nitsare kyang katoi dashi nguchi acha nguchi yaro katoi dashi la isana trota yaro nakuchi ikuchi na katoi dashi la ar ministry kyang support chayaro hazaka dubi isa kyang deitsana lamting sonyale makhanya katoi na hazada isa mungkhong security ningdang makhu thongjo yaro nashiki chjo yaro fasting kejo yaro nya khatoi na running tang khina na kechola isa pe kha pi yaro hazaka dubi isa na chana lamting sonyare khamanga nya khatoi na arikyang jiji pi chi yaro adeta shila pichiroti ningdang no appreciate charena ko ma pichiro ningdang ina question chanya bacha nana khatoi da shi mungkhong tikere kyang jiji lang papa gift chana hazada arikyang ar ministry la support chayaro ko makhang are your sacrifices tungra lile full time rio sacrifices muchi atung lile go isana only one sided to sabathing de machimacham atungunu hedanya sa khatubi makang thingkhang atikila na thing mathi chakhang full time staff rio sacrifices tungra le go isana atungbi nizara achonara ti shiro nong wate chanye kamanga asala chang tunang program la atung de program la chang isa parala mating tare atungbi tanye mungkong tigera hazala maro choma hazvila hazbila maro choma isana full time staff cha target cha thingre ang arakhang yang chire tanye sekuma diosa nana amulong lawa ba ara changwo ya ba cha kama diosa ko khilala ko khira kama chuzara khara chana pi jaba masipap na masipalam phamaling chana amalung aku mong soknong bayo lamchung atsala na hazabayo sacrifice roya no go lego hazatuma ina muyo chiba ina machangda chiba problem atrung ara cha face ya no go hazego isa lichona khadoi dashi isa security micha atsa muchi yaro haza khatubi lamting sonyore ko ina hi pol kyang Filipino lichona hitoi acha nguchiba cha ina tungra khipara bai hachanga ina question ko du ikyang strike thago pol na khadali choba apia kangza khadali choba Filipino lichona api manne chaba alang charela api kyang tunung ba api ningdang sacrifice sanong ba ningdang ready la licho ko na ka asu uzatuna hazada khina puchina lide ina nguba yuze khadwa anyaza Hilicho Paul yo accounting dang khatubi isana thingde akhuti baza Paul's faith was unconquerable conquer sanomoko tunsa apikyang mahachi sonomoko shachi sonomoko ba jisucha yutsi baza hazada tring na liche gona yore hazaba atring khuna hazada Filipira litro de apina tsiucho hazukhuna mamahachi ba mashichi ba apikyang apio ministry la trochoe gona ina khadumucho Anyola he had a great knowledge of scripture Serang ba you azingda cho Bible hio knowledge sa api atungli chhe gona yore khade derevanya sa serang ba you hitsa apio fingertip cha apino knowledge Bible knowledge cha atungli gona hazada muchina rach chhe gona yore cheko apine ministry cha muchi rachide hazada api lamcho namacho danye serang ba azingda cho cha chakki na do cho na ro cho khuna Filipino literary za mashichi so ba tring na ya che go na hazasa khadungure asangula Paul na tutunguchi chanyasa api maling manguchi le na api maling manguchi le danye sa api de sara atruta no ba sara jona liro arza na panguchi cho ariyo tunguchi nong liro target ba za explain cha che go na yore na isa ati tsi wonong li ba za hatsungu chinong ware isa na wachibo kana hidanong na hazada chano nani hinguching ini hinguchino ini da chode nani da yong na hita
apide sa ko tro dare ti de lamlung apam changdana hazada nguchina roche gono yore hazа khuna filipira lichona abikhangza hazada khatbine yuje khina alang threla tunye tuyo extend da shine khavona tronong bayo yutsi khamkhamna lichwe gono yore ko apiyo teaching ko apiyo preaching za khatbina asobalana ni charity khang ring soba vibrate aro ni charity utility la seeking la serang ba yo yuwa za khatbina apitsa azanga chu yo knowledge scriptures knowledge za kadang licho khuna apina serang ba yu za kadang ring na api ni charity ningdang tangkhida na khecho explanation atsau balana cho along ideas ti apply chana no nguchina licho go no yore hatsada nguchina licho khuna philippi licho na paul sa mapi che choe go na hatsada ngure hatse go hila isa tikiroti khatoi tashila nana anyam ki jaba nguchiza nguchiaro question sanyara balile isana inu yonya baza mungkhong tikiroti narapalu changjang chana hidalam sonyare naraza race running race la nolam khera khadu khadwe da inalam sonyare ko khode race anona lines a tree lire ko hazaba line la za line poki za na shangno bai isa na manna chakha hazaba yo yu atsau bala isa reverend na kuchi bala isa de changdan ro ko atsau bala isa ni chi ko ina hazaba yo la va thapare tanyasa nara palu yo track lile nara palu yo track lile nana chalang thing na shangkhana na yo line fall chano falilang thing khang na fall chano na yo line cha na chi manu na hache ko khatu na khatu yo ministry la chi ta thing ta hi chi ting na idanye litrona na kyang ikyang sign chaba nguchi zu tuliro hatsu du za na to na lam nong la yo baba ito ilum nong la yo baba zerang ba de ta se ching ba hazada nguchi na bakhang amwa no na de changa no mala ko de sa amama wala lungri na zi charo wa na ko de sa isa za ma changa no go hidanya sa tikira ka da la akita za mali kha lam to da ba za am sab za chombi khala khata sab li sho khadu digeno jingza papa la lile go isa za jingza papa atung lile hidanya sila litro khatu ning dang do tikire isa pam litro khatu ning dang do isa tikire ba lile khatu body one body hidanya sa aching akhi anaje ape nabung papa cha churu isa za jingza papa la isa kyang nyamki jabo muchino royana lile kamatiusa atung bi question raise no gangbaza narakada la mani chida ba na mao narakada la chuchu gi jida ba ningdang mao hatsena isa apum hilatikirati ni khatusa apam ra sa lisho khatu yangdong khatulana shipulong ba male idanya athalang ra achingla re da yangdong papa ahung atra papa isa shirdana lisho khatula tikira ba lile Hatsego, Duruti, Malay is a bede. Then you moon tikirati, there is a one family mando. One family. Little Kodula tikir, there is a one family. Hatsego, Kadang Matang Chazala, do you go to Mayodano, Yodano, Asalala, Yodano. Hitanyasala, Kadu your ministry la, cheating ba. Church Gijataba, Judge Sataba, Hatsa Malikana, Nayo ministry la, Atungyang the Malinere, Narakadala, Ami Hatso, Kodi, Amilang Churo, Misha, Perena, Mubinona, Aparanimina, Mochoniano, Moko Chobino Narabete. Atazana, women pastorna, pastoring them, Atsadu Cho, Sichi, or remaining stuff, retaining them, Atsadu Chokola. But in a catcher, women pastor be the full-time staff ning down, much on nomado. Na, I really cut on Machan Lego. I really America to Sari, and Nichika to Sari. I really like them on by. I ring Bazaka to Libby no go. Hidden yes, sir. Katuna Kadu Kanga, Chobaza, Libby Kala, no your ministry la, I'm a subcadu Malibi no way. Ah, Trumbin discouraged Tabi no way. Na, Naka down Lori no Sa Gang Bino.
ko hipa Paul na yoba yukaduza narna atsangu chide ko this expectation tayopa kono yore because expectations hurt. Na expectations really hurt. Akang la khud is an expectation yoba muchino na atrumbi is a hurt tare. Is atung na hila experience habalino enemy chating ko. Ko the expectations an aya apini kan yu acha da yonong chai kama nga I da cha de cha le bo yonong chai tang ra le bo yonong chai ida yonong chai ba ko the expectations yu bana is an lam churi is a pedili ban macho de is a discouraged habire is a hurt tare makanyang bire hache ko never expect while you are doing good. Naran atang uchi de ko this expectations tayo ba idanya nang uchi tu tsang Paul na yo chokyo Paul yung uchi isana ate tingro ko Paul na abi give up mathamado abi yuti could be unconquerable tunas mashichi ko ba abi yuti da tung li chomado abi na matana sing you na tang kidang nang na choku na Philippi chona abi kang ko this mapiyo cha idanya alang tarela arano ko chola apina arana trunoe bona tsada decision kheba apiyo ministry la trochokuna Paul your ministry za khatwes successful o isana Bible la khiting de apiyo ministry za khatu bina successful khatu bina amasap khatu bina hazada khinya ba shati apina traba shati za apiyo yukhi di za akhinya nongki khime khekha khirbai hatsuru isa atamuna ati utility ati mungkhung tikerati ningtang duma then isa as a whole apam community na Paul kyang trochokyo apam na machang nung bai oneness in Christ khatu kang ba serang ba yang lisa tike nung bai isa hi cheni liba atuma libi nung ba yo limila isa lirego nyamung khatula isa na alimi achai cha mapi chini ni sa Kadugana kadu hida alimi pe jibino hazana isa alimi la lite kadu na kadu kan azangu chinonza kadang achita go kadang atongde chata ba hiza isa na practice sanong bai maita ba hiza kadu na kadu ningdang acha choba hiza isa na practice sanong bai ati na practice ma cha isa za tu ningdang tu susu hiba alimi la yuchire go no yonong Hatsego is as a utilitarian de is a albumna makeba Paulnasa Philippi Lichona Tochoko Apikabas Apikibas Mamatena Ataubalangucho is an ure go Paulnasa Apio parts Atana plates Hajokuna Philippi Richana Atro Langbaba Nguna Hazada Muchichoba Hazada is an ure Hatsego Nyakatuna Anyanutuma, then your whole community your support by the Tatalile, whole community your Tasiba Satana Lile, Hatseko is an album in a room. Ati Kaba Utila Liro, Hatsaba Utilado is a Mayano, Idanyasala. Tali is an alamtingly, Utila ala drinking chili, Saramba Bidiza ala Kavana, Apio alam chungza tu is an Nichino Makapna, Sinong na gona, Hiba Yuhikuna, is a Uzuri de Chechore, Zeramba Uchura, upon Serambana, Moa Chang. Amen.